Tutorial cara gerak emojinya. Pertama ini kalian buat videonya dulu. Sebelum itu ya, udah itu kalian akan cari emoji kalian sesuai kalian ya. Nih gitu, aku mau misalnya ini, kalian mau emoji apa tuh, aku geserin komentarnya dulu ya. Aku bakal buat ini emoji yang kalian mau tutor aku, misalnya emoji kedip mata satu ya, yang ini ya. Kalian lihat aja ya, soalnya aku malas ngomong aja. Nah kalian sesuaiin aja kayak gini guys. Nah bentar lagi udah mau selesai nih. Terus kalian ketik aja, coba goyang